Аман хон тардыр тымын ыйытылар кемине кин дубартыха гын. Мен томукамын. Маш адында. Кимне дяти? Ырылар жестко биле эти биле тетимнәгин балар битта. Биле а тымын живую кырдаха биле бутам баһагара уңаалым. Улария момент настолько коллама. Турук киан, турук киан. Ху-ха, демо. Жестко иди. Күн анныгар эн бар болан Мин сүрэхпин дьоллообутуҥ Эйигин кытары ники олохпун Атаарарга туруннум мин Тук-тук-тук тохтор бу. Он кыбыстаалым, ханна куртой барыны заятырым. Ту ыт үрэрин курдук үрэн билэрин таас баркер бар эйлер бар. Мен маннык буолар. Мен На. Эйигин саныыбын, эйигин күннэтэ күттэбин эн мэнэ буолаҕын Ону баҕас кырдьык этэбин эйигин саныыбын, эйигин күннэтэ күттэбин эн мэнэ буолаҕын Ону баҕас кырдьык этэбин Чэ да? Чэ да? Всем привет! Үтүөкэһэннэн Саха сирэ, үтүөкэһэннэн Дьоллоох Дьокуускай куорат эһигини кытта иккис выпуск уонна ыдьыппыт бүгүн вообще, а, вообще я не могу поверить, вообще долгуйан жестко были маннык көрөм, маннык тахсаар гынна. Мой кумир, вообще для этого маннык канал айбытым Мистер Wild, True Wild. Эҕэрдэ, ага, Южная долина. Онто урут буоллаҕынтарга элбэҕитибит. Тетин, тетин, э бастан иккити, то есть. Илигин көтөх сунтарола бир болох арас олоххо болар Хайа ыйытым баҕар ким эрэ билбэтэ буолуо хантан сыдьаҕаный дьэ бисиһиэххэ көрөөччүлэрбитин кытта ханна төрөөбүт күнү хас сыллаахха уонна кылгастык холуур бииргэ төрөөбүттэр хас кытый Биирдэ дороолорум мин аатым Петя диэн Петр. Кстати, да, фамилиян бар ким Коротов. Коротов Петя, Wild, True Wild дьиҥнээх аата, араспаанньата Хунтаар улуһуттан, Хунтаартан бэйэтиттэн сылдьабын. Аҕуон алтаһылаахпын. Отут хэттүөр бардым. Онно туох диэтиҥ Аха, хас кытай бииргэ төрөөбүттэр. Бииргэ төрөөбүттэр төрдөөбүт. Вот. Ол алтыс кылаастан курдук өйдүүбүн. Умнанна бараанну. Аха, а так эн кыра эрдэххиттэн холобур оҕо эрдэххиттэн творческай гынду или эмискэ кэлбитиҥ ду бу иннинэ хатуохха мит хадьарытын да? Э, кыра эрдэхпиттэн творческай бум. Мин алта хастаахпыттан хомустуур эти, хынаҕа сылдьар эти, это иэм хайыр эти, короче. Хынаҕа таһааран хахалы ули ыллыырын эти хахалы инструменнери, он өйдүүн аха туора конкурс бар. Хынаттан кылыстыбат этим, короче. Төрөппүттериң сүнкүн кылаады кенилер бу. Көрөрдөххөттөн сыанаҕа үөрэтин ди. Онну эбит. Бу ханаатахха дири. Хебилин ханаат. Ровно токкуйду олороп. Игнарас ааты хуруйабыт, игнарас бидда еще аат киирбэт онтон телевизорга новости буола турбут ровно новостига пожары Южной долине иннелтер. Оп, иттин фраза халаң бутун. Тоҕор маннык. Южная долина туора баһара болла диэн тыл эрестиитин болдун башы бөпүм. Южная долина диэтэхпитин хайдай дейм. Тонну болаапы, короче, эмискетче. Ата Wild диэн аты хайдаллын? Wild диэн аты бастан Wild диэн этим. Wild диэн этим, оны тоххону куоракка кэлэммин бастыгытын хас эрэ класска ол алтыс класстарга кэлэ жүрдүм куоракка. Ону кэлэ дьам хайыма. Графтиларга хаска түһэм. Хаска түһэм, оны дьиэбэр бараммын таһааттаран бараммын ол хааскаларбын көрөммүн. Онно жил бүтэһик атты сылдьар бу. О, бааты бэйэбэр хаддара крутой диэн алдым, хадда крутой баа. Звучигинар инде. Жил тем алабытым. Мистер Вилл, маған не нырылар урут былыр оннук жуутум ону короче биир сосед Афанасьев Коля диэн ол бар этэ бар то есть бар этэ ол хайыр бу зоннам этер бу Ара минегин минегин ды гынастахпына вайлд тем болалар. Хая, ба, творческий багулай потом. Давай, Дима. Кыджы переводы дикие инди. Мели домашка телефона нинка стакта урут. Конечно. Переводы дикие инди. Ага. Дикий рэпер буолаҕын диэбиттэр да? Вот бэм дикий мени голос киим ол школа ден. Басырбай курдук. Басыр бит. Давай. Эме атым обновляйся гынан вайлд буолаабытым бачаҥылы. Уже хас сыл болло, онтон такал болло. Онтон дьэ бу били популярий диэ курдук. Хайдах популярный буолбуккуну? Элбэх, например, чавалхунтаарга жеттибитти хаста группа бар этэ. Тон хорохтор тохтаан хаалбыттара. Энтэн эн хайдах бу миэн эбиттен онна хайдахча популярный буолбуккунуй? Аха, туох кэнниттэн, например, онна Популярный буолары буоллаҕына билбэтим. Мин мен эбит ол аҕыйах ырыалары таһаартаан хайаан бараммын ити культураны ынырык өбүлээбитим. Ону баччааҥ ылы өбүлүүбүн. Онну баран испитим тохтоло. Ким эрэ битаалар, ким эрэ мен баччааҥ ылы хоотоҕун дыгынан эссе манна куорат куорат 2-5 сыллаахха абитураһаҕына улахан команда буола сыппыт. Онча олом олор тохтоон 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 баччааҥ ылы хоотоон кэллим көрүс. Ону ол түмүгэ диэн Дьалаҕын таптыахтааххын эбит онно бара туруохтаах оччо эйигин дьоннор сөбүлүүллэр. Эн холуур маннык ырыа айаргын, маннык текста айындан да хоруйаргын, маннык жестко асынаҕын. Еще маннык. Это тоқпу. Ей диэн болар бу. Жестко ол текста хоруйарбын фанаттыын диэн Маннык туох тугунан ырыа киирэр, айыккын баараҕын. Ей киирэр. Дьэ хайдах киирэр ей Иэйии буоллаҕын араас сиргэ киирэр, холобура, үксүн айылҕа аһыртахпына киирэр. Бу улаатан хас сааһыран баран кырдьан баран кырдык чэ ити 30 ыйын хааскар тиийэн баран айылҕа ыҥырар эбит. Айылҕа тардыһар эбит оҕолоноон иин бараҥҥын. Оны айылҕа аһыртаххына ити хахабыт ирэ көстүүтэ кэрэтий диэн курдук. Сылтыбыһа кугар, куттамабын тугунан тугута, сүрэҕим араабары тулуйбута, мустубатын тулуйан харамай, оройбутуттун күн наламай айы. Аман тардыр тымын ыйтылар кеминеккин дубартыһа гын. Мен томукамын. Башадын да. Кимне дьаатин. Пауза. Аҕа яҕара киһэйдири. Ага, чэ буоллун. Мукаттар идири. Мукаттар. Да. Тох, эттиң диите ейен колур айылҕаҕа үксүнэн киирэр диэн. Аха. Ырыаларын үксэ туох туһунаный? Уонна туох туһунан ырыа айаргын ордук сөбүлүүгүнүй? Эйиэхэ чугаһый? Миэхэ буоллаҕына туох этин таптал өттүнэн Үчүгэй диэбэппин. Ханна? Наоборот чэпчэки. Просто мин ити хайдарман били киһини били хансытаар ырылар балар. Маны ритмичный били дискотечный. А, клубка инде курдук. Оннук ырылары будан дьон били истемон. Оо, бу бар дуу, ыры ким хайар бу инне курдук хайылар курдук, а так таптал ырыалары айар быным сөбүлүүм арааттын. Ити Самый популярный ырыаң таптал туһунан бары билэбит. Таптал солус. Таптал солус үһэттэн тыган, эйгин онно миигин харыстан, төһөдө тэйэн, арахсан сылдьан, биргэ буолуппут биһиги таптаһан. Таптал солус үһэттэн тыган, эйгин онно миигин харыстан, төһөдө тэйэн, арахсан сылдьан, биргэ буолуппут биһиги таптаһан. Бииргэ буолуохпут биһиги таптаһан. Ити буоллаҕына туох хакас ырыата, ити ааты мин толкуйдаабатам, олор миэхэ маннык ырыата урут онон дьарыгыра сылдьыбытым. Дьон остуоруйатын кэпсиир, дьон норуот остуоруйатын кэпсиир, олор маннык күҥҥэ билсииппит, Ман күҥэтийэн арахсыыппыт диэн курдук онон иһиттэрэ мин ырыа айан таһаарабын аатын ким диэбит киһи ыйытам аатын ким диэн ааттыыбын ини ону ол биир күлэйэн таптал хулус диэбитэ ол ырыам аатар аалбыта онтон иккис ол ырыам аатырбытын кэннэ атын киһи хуруйар бу не ити таптал хулус иккис чааһын айыы атын киһи баша туспа киһи остуоруйата ити үс чааһа эми атын да Интириэһинэй эбит. Ото урут дьэ оскуола айныджан бары да туох этэ улса ыттара инипада. Ол, например, холочу GK Байден курдук тексталах ырылар куртоу им болар да. Ото бу исинете инне ырылар аяр баһылы. А, бэң душа онно. Это кыбынным. Мен этәстим да. Это. Бахара мен. Туох ки холобур билече кистээбэккэ такамаатыралаах, куутуралаах, чэ били куһаан тыллардаайын ырыалар эми баалар диэһиэхэ. Ол урут этэ до билигин эми баалар. Э, билигин уохтар, билигин үксүн бачча хайа Киэҥ эйиэхэ тахс. эппитин курдук оттоннорон мараммын Ити маатырыны атыннык эми этиэххэ холобура диэн эргитэн атыннык били чисто маатырылаамматах үөхсүнэмматах атын хадьаарманы боростуой тылларынан быһаармыахха. Бэйэн өбүлүүр рэпердарын холуур омуктарда буолун эбэтэр нууча эстрадата кимнээх истэҕиний бэйэн? Бэйэҥ ырыаларгыттан уратый? Ынырык элбэх. Да. Ынырык элбэх. Барыларын истэбин диэбит курдук ити мин холобур ити туох баар ырыаны ырыаһыты барытын истээтигин оччоҕуна киһи анализтыгын байар эбит тугунан өттүнэн онтон ырыа бэтинэн холобур маннык ааҕан көрдөххүнэ это чисто күн аайы истэр ырыаһыттарым ким баарый Типа, блин, папа, Асап Роки и не пойна. Ну? Мен өтөрө билен отым ли тайга и не павле. Олар крутойдыр бутак да? Баш билбэт. Э, да? Отым ли Кайли Дженнер ин Абын аннага. Балардан Чача, например, кими? Ой, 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 мен это не рэпер айыппинен. Аты барды мен билбетим бул. Атайын хөбүлүр, например, кими кан Мен мен оллан ырыаттартан, рэпердертен, негрдертен холобура ким? Афроамериканецтертен. Ити Тупак. Урукку хоҕустар. Доктор Дре, Snoop Dogg Snoop Dogg, Доктор Дре, Тентасион, үчүгэй. Эминем истэххэ Те эппитин курдук үксэ рэпка хара омуктар холобур дии ник рэп кинилэр кеннер дии Эминем например тахсарыгар хоҕотох маҕан курдук эти дии аны же скажи этаж буолбута дии онтон же бу хахаларга эми холобур рэп группа урут бар эти билин да бар ону тоох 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 хаһытар диигини холобур же хаха хэригэр рэп маннык популярный популярная хаха хэригэр де Или уже ааһан эрэр долке. Өрөптөн отон ааһан эрбитэ былырыын ыллыбаш мин ааһан эрэр диэн аат ону ыксаан көрбүтүм манна куоракка отой тилиннэрэх эргитиэхпин наада диэн көрбүтүм онно эрэ мин бу эргиттим барыларын тааттаатым билин уже. Барыба таккан эрэллэр. Хамсааһын бөҕө буолла да кэлбиккэр. Чабет куоракка кэлбитик наһаа үчүгэй да. Ортуох реально концерт буолбута дии, холобур хотуртаата, онно мин успейдаабатаҕым атын хиргэ жуутум. Жестко ажиотаж диэбиттэрэ, билет сразу бүппүт. Ханнык? Новый пик или маны китайский тоққор хирге буолбут этэ. Э, мин концерт. Эн концерт, да? Атын киэн Ох, эминим киэнэ эйинди. Сольный концерт. Ага, ол сольный эҥэти да? Ага. Атын ырыһыттар баалар этэ? Баалар этэ, ким баар этэ? Умда. Спасибо. Так. Артистер баалар этэ элбэхтэр. Эбэһэт сольный концерт кыртауысталар зал мунньаан дии? Мунньаатыбын. Үлэлик канадонна реклама өттүнэн эбэһэт Мне явно кэлэллэр демахпакым. Hindi рекламалы Канада команда команда надонна. Эн бу ыры араас ырыаны айыргар холур эн бир авторгын онна тохпо. Бай словарный запастаах холур тылың өһүн бай булуктаах. Атын ырыалы элбэх ырыалар истэбин. Ол ырыалартан киирэр бухалаах. Ханаалар. Дьэ уонна поклонницаларыҥ бары долгуйаллар уола бу ыйытыыттан бэйэҥ тус олоҕуҥ туһунан кыратык кырда потому что элбэх интервьюга бір таманык творчество ырыа айарын туһунан элбэх элбэх истибитим. Онтон билигин хас оҕолооххун ыалгын до кэргэнин кимий Кэргэннээхпин. Кэргэним Галина Афанасьевна диэн Узолдантан төрүттээх. Привет тиэрдэххэ. Түгэнэн туһанан. Түөрт оҕолоохпун. Түөрт оҕолооххун да? Оо, шок. Хайа элбэх оҕолоох ыал аҕата киммит да? Молодец. Дьоллоохпун ладно. Ханан олун бэйэбин. Хас саастаахтар оҕолорун? Улахан оҕом алтыс класс көрүнэр Хунтаарга, Хунтаар гимназиятыгар. Аха, онтон кыз, кыз Белла диэн ааттаах. Онтон иккис уолум төрдүс класс бүтэрэнэр, Хунтаар көрүнэр, Саян диэн ааттаах. Оннааҕы 2 грамм манна бар куоракка. Таҥырылаанньар, онно Моника. Айа, модный бааттарда хайпыт да? Бэйэм курдук. Ким аттаабытай? Мен. Бэйэҥ да? Оҕолоруҥ улаатан баран, например, уол рэпер буолабын, болохун баҕарабын эн курдук диэтин хэбилэһэҕин да, добро биэрэҕин да? Конечно. Бэйэлэр билэллэр. Оннук свободный хаҕыс талыҥ диигин. Главное, үөрэх хайыһатым ол. Кыһаллын диигин. Хатым үөрэхтаахи баай буолан. Бэйэҥ хайда үөрэмиккин оскуолаҕа? Тортойдум. Бастаан үчүгэйтим. Онтон алтыс класс кэти рэп киргиэрим омуккулаабытым. Наан баппалаабытым. Уа. Творчество автан хаал. Хайа, хайа. Арадьыйан хаалыҥ да? Мин көлөнүм ол рэпкэ мэлдьи аҕабари Биле да сатаабыппын билиҥҥин аккамааны мааны ис туруга петерукку уулусса билет краскалаама сырайдаах нах надо ол барааны Розовай баттаах уунаах эр киһи эрээри сука сүгүн буор бэлэмнэнэр өлөөрү Мин көлөнүм ол рэпкэ мэлдьи аҕабари Биле да сатаабыппын билиҥҥин аккамааны мааны ис туруга петерукку уулусса билет краскалаама сырайдаах нах надо ол барааны Розовай баттаах уунаах эр киһи эрээри сука сүгүн буор бэлэмнэнэр өлөөрү Кэлбитим ыраахта уонна сылларын кытта оонньоон Аныгы ийэбит биэхэ буона сыл кредит оонньоо Урут мин аҕам маҕан Нива ылбытын өйдүүбүн Билиҥ аҕабыт маҕан Нига буолбутун өйдүүбүн Кэкэдирэтэ ыччатта тимир көлө планета Но билиҥҥи көлөнө ыччата бэйэтэ туспа планета Брат билигин бро, табах билигин буро Патро аныгы ньургун боотур өйдөнөн туруо Йо, суох диэмэ этэбин баара көргүлүүтэ суоҕу Билиҥҥи ыччаттаан айбат көргүлүүтэ суоҕу Олохпут реклама буола кэллэ утары хаама Манна кидигит биди бидиин киде но мама Ой ой антанары чэ не дай бог та куолаһан бүтэн хаалын холуур билигин ача чисто рэбынан дьарыктанаан үлэн рэп да Өлем рэп. Аха. Ар онтон куолаһан иин холуур олорон хаалын хаятын тугунан дьарыктаныай тугу хатыгыный рэптен ураты. Тугунан дьэ бүтүө тоҕон аһатыҥытай кэргэҥҥин Дьону дьоҥҥо өрө хуруйамата, музыка хуруйамата, дьону записьтанета, суотка оҥорон биэримэтэ. Билбэт, ол туһунан толкуйдаабатаҕым конечно. Ата билбэт, ол кэме кэллэҕинэ биллэр бу. Бар да отойдаҕына ханна эрэ тэрилтэҕэ үлэлиэм этэ Аты бэйэҥ офис кайын бороволун хаджутун да билмэн скучный бөлелерге. Творчествоттан ураты хуох. Аха. Хаха хиригер рэп культура. маннык төһө билигин хайда турар эти эттиҥги кэлэн хамсатан эрэбин диэн. Төһө элбэх рэп эдэр рэпердер бааллар билэттиигин да уонна холобур Барыларын билем. Бараларын да? Барыларын да билсем. Олох сайдан иһэр. Клубна эттер көһөнөлөдө. Аны хайдан истэҕин олох олоруйан истэҕин аайы бэйэҥ да улаатан истэҕин аайы холобурча били в ногу со временем буолуохтааххын бу били буола турар актуальный туохтары кыбытаан ырыаларгар ону гынаан до или барыта биир биле таптыыбын ахтабын саныбын вот эти вопростар буоллаҕына туох бар биир еще эпе бар Табаарым Николаев Егор диэн тэҥҥэ рэптыыр, миигин хына били сүүрбэччэ уонча ырыаны хаайарбар бэк тэҥҥэ көмөлөһөр табаар миигин кытта тэҥҥэ постоянно сылдьар уол баар. Ол уол эппитэ, короче, иккиэн олордохпутуна эппитэ. Билигин ии хайдан иһэр, ии хайдан иһэр, рэп хайдан иһэр, хайан иһэр, ону бары Клубнякон манна текстин уларыйар бары он хите хатаан хатаан уруккулар тохтооллор. Урукку же ырыаларынан сылдьаллар. Урукку ырыаларын аага-аага сылдьаллар дии кимнээтэр бажидалааҕын этэр. Эн тохтуулуккун, эн стилиҥ баран иһэр улары жестко бай мол десе кине хата еще хатылар эппитин эдэн аспытын аха. Егорга махтал. Батл курдук били этиһэччи группалар кытта. Билин чахалор бар билеллер болу жыдын ин кытта да урут тоҕор терки ее курта стычкалар. Билин кесете атта. Улуса көрүстэх кестен. Концертка постоянно иккен көсөбүт. Күн түүҥҥү хобуот аайы көсөбүт. Дороолоһобут, үөрэбит көтөбүт. Икки манна былырын дьиэ давай улахан концерт толорбуппут. Эми Чаплин дворигы толорбуппут. Ва, ага. Улахан эссе площадка надо ведь чахиха, дьиҥэр. Айын ити башты туймака студент лааһыр киһи. Аха, ото аха баҕа ханаан ол, баҕа ханаан тылларыгар баҕарабыт. Туох ки ой тугуй тарыгынным этэй. Шо бай тугар ыйтан испитим ди. Эти концерттер частырыгар. Так, эти Холобур, атын, атын подкасттарга көрбүппэр һэ. Комментарийдары варше бар кыргыттар уолаттар эмиэ а Южная долина, Wild легенда инден уруйаллар. Тоҕо инник холобур эйигин нааһа билииллэр дии саныгыный? Дьон эдэриччат, аха. Кэлин true буолаан. Алата били нуучалыы эттэххэ настоящий. Бэйэҥ бэҕинэн боростой дворовый пацан. тыллара барыта дьиҥнээх, туох баар биир даҕаны Тын аҕыйах 3 тыһыынча 300 хас ырыаттан уона хымыйа болу. Уа, 300 тахарылахын. 3 тыһыынча 300 хас эрэ болу. Табаппынан сүрэҕэйдиигин Аманың даманы таптабаккаҕын Мені киһирдиигин Па-па-па-па-пап Тал хип-хап Постарил gangsta Don't stop Сатабаппынан сүрэҕэйдиигин Аманың даманы таптабаккаҕын Мені киһирдиигин Пап-пап-пап Тал хип-хап Постарил gangsta Don't stop Саха эстрадатыттан холобур рэп буотах ханнык ырыаһыты ордороҕунуй истээччигиний? Ким эбит истэҕин да? Онна Байбал Хабенов истэҕин. Байбал Хабенов жестконы фанаттыын немоток, а так ырыалара кэллэхтэрин истэбин. Онна ким баар этэй? Айталлар истэбин. Дьиҥ элбэх. Ону билигин өр барда кырдьык Ачаҕан рэпера буолбакка арааһына элбэх истэр өйкин дии. Ырыаларык жестко били эти били тэтимнээхин барбытта. Били аты маннык живую көрдөһө били бытаан бааһыгара уҥаалабыл. Жестко били эти били короче иди кто та маннык живую атын бай дии. Дьон барт Эникиллерде наҕыл били хэмэ индиэн хаһатта онтон сыанаҕа таҕыстыҥдах уларыйан хаала. Уларыйан момон туруккалаама. Турукка киирэн, турукка киирэн. Ху-ха диэн ыстана. Жестко иди. Маннык адреналин ылаан да маннык аа кыргыттарын жестко о арабылларын концерттаргар выступай туран. Аха кинилер энергия берелер бу. А так тохти концерттарга биле хамый крутойдор диye курдук фишканы бүтэһэр таһарааччылар диye биле бастан разогрев иде курдук. Эй да от души бүтэһэр хайыллар диye он wild иде тахтарда Он ынырыкшый да, адреналин да. А, жесткий. Лахар, кәң лахар молықтарына киһатай хайымар. Баш доктор болмар деп. Утыямыты Оннук буолбута да хаһан эбит маннык качай да хатыгын ким даҕаны. Обычно эти тоқтар балар дети. Деревняларга, областарга гастрол земли, былырын гастролы. Бар өләм. Коротко жестко вайб да? Коротко чуй, бли. Тетиме чуй. Аты били хайдылаах эйнденен бир. Күндү көрөөчүлөр, бу внимательный гоус дьоннор инкөрбүт боло. Мен бу бу хата бэдэ олорбоппун бу детектива Ол бу байка анан бу мерч поддержкаламын мерч тахан килесе. Мерч ден типа туох ки холур мин курдук былыргы дьоннор объясняйдых калатта, например, хага билбитим. Популярный ханна киһи, там рыгыт и блогеры инди. Бэйэтэ маннык продукция хайда? Ария. Ария. Таҥас игин или холур Влад А4 курдук чипсылаа индиан курдук эти агенты. Оннук ти. Бэйэтэ туора маннык чаккылары, кружкалары, таҥастары ингенер. Бэйтин кэнниттэн айыктаах дии курдук. Холобур эти гуф ин эме местах дии. А, да? Луген. Любой рэпер местах Аха, көстөрөнү ватта, көрөөчүлөр бүтүгер көрүн бу Чоббай вышивкалах Южная долина диэн. Хуйде. Аа, онтардыр бары билендер, онтон бу. Аламай күн. Бэк такуйдаабытын эскиз. Бэм такуйдаат. Бэм уруйдаат. Арас арас уруйдаах бар дии. Хунтар демар, с у н т демар. Точка да. А, ол ыры бар тоннук. А, то оны хаятын дети. Оннук бар. Барын этен харгын курдук улс эттер Ол кыз Кстати, ол урук историчетте кырылах дединде, ол урук ол ырыган, например, костанылаан чаханнар папка дневник кыттан улса ыттыра билин хадыр. Ага. Култан. Култан. Урук арылгын жестко маннык бит онолорытын хаян блин хаян это да или уже былырг басыбат блинге. Хаян хаян хемне. Кыры кыры. Ремиксы и Ремикс были англы тетиминен улартан музыкатын ос записание курдук. А так эти улсаттарын хаябатак. Как пример эттим. Еще и баралар да кынде тух. Э, кстати, биререн биле. Эйги, э, эйги, саныбын. Эй, туох уна кестим. Дәрхана. Эйги саныбын, ахтабын тулуябын. Баргын, барабын, сохор, сохтубун. Таптыбын. Мен қай, почти он жағы болып табылды. Площадь Ленин эстелет. Эйгин саныбын, ахтабын, тулуябын. Соқар, соқтубун, баргын, бағарабын, таптыбын, олихин әрә сортонабын, оларабын, олақпынен тұққыр болан тақсар, арақсар, қаранакар, бір тыл, тапталайдана, эйгин саныбын, оны өйдүгін да, ақтағында, мигін сурук бар энсилигин, мен харяна дыйба күнчө болун, ол күнен таптыбын, ақтабын, ону санамын, мен ытыбын, тапта дехпин, бағарабын да мен кутанабын, эйгин көрдехпин, аса атамын, мен сабын, таптыбын, таптыбын, бүдерини, мен тылым, сылымыйым, аста саныбын эйгин часта, күн ай бир түгэн хатыланар мен духа бар, сана бар, саңа сана, кирбе, мен сыя бар, таптыбын, исти, саныбынен били. Оны күлүләтә бен вообще короче жесткий дүйін. Биле Ула элбах манны группа на хуох боттан холур агайыктар. Аха, ун батыктаата. Кыл адидас манны үрдүләт. Э, маған болоскалар да. Ол күлүлә короче жестко корка Эбэт концерттер говорит, главный фанат манны когда были Шрек коскатын көрдүк характа турабын, былыр гыбабын били. Эбэт бар була. Эбэт бар була чуга. Оны бидаган Ыныр күлбүтүм һэ. Жестко маннык фотоаппараакка түһэрэ турабын. Түһэрээччим дин арбылыр гывай маннык. Сото ин уох проблем маннык. Онно хаһан эрэ бизнес кичи бум буонна эн кэлбитин ылан кэлбит. Эн били концерттер бутариннар бар буолааччым диэн фоткалар бааллар да Эйбинна. Эйбинна. Карточкалар бааллар да сольный туолар гыммыккыт или отчетный концерт осколы бүтэрэгэр буола. Жестко кыбыстыбытым, били алаата мин нар били били Бабушка Зоя диэбити фотоаппарат тахтырым, вот ты главный фанат. Ну так устанавливай шейбу. Никто не Да? Алата маннык ыллыы туран дьонноро холу фанаттаргын көрөҕүн. Көрөн, аха. Мин билин да көрөн уонча киһи Нар бар. эбэһэт бар буолла. Постоянники хүнү. Ити зодиак боллун, ити став боллун, эбэһэт ол хиддер дьоннор бааллар. Бастаан рэпер буолан истэххинэ дьонуҥ хайдах ылыммыттарай? Бэйэҥ билдиэбиттэрэ да или өрөх кармөлтөөтүн заканчивай Ийэм аваа көрөр этэ. Блин, аваа көрөр. Да? Конечно. О, ага. Ой, жакары урут банник бар записьталарым, записьталар тахпына. Тук-тук-тук тохтор бу. Кыбыстаалым, ханна курты барыны заятырым. Ту ыт үрэрин курдук үрэн билэрин таҕыс баркер бар эйдер бар. Үлэлэ баран лучше эйдер бар. Мөҕүл э хайаалым компьютер араарам мана. Не биледи, не биледи камера. Билин наны хайылдыр. Өһөблээбэттэр. Тугу эрэ эйиэхэ көрдөрүөхтээхпит билигин. Күлэриҥ буолуо. Маны Уон баттахтахта. Күндү көрөөччүлэрбитигэр подкаст Ага, подкаст истээччилэргэ бу маны комментарий да бу фотоны пожалуйста. Hello! Эссе эссе видео көр. Эси бэм бэм тербин. Мен тербидин да. Хантал. Дьэ, эксклюзив бие хара. Эссе видео көрдөрөбүн. Hello! Это бу. Э, нормально дири. Ага. Э. Хайдай? Кырайдан ди. Ну, ханта латтан. Хахтын да? Бэр доктор. Да? Наша иди. Бу, туран ди. Ой, тахта, эссе көрдөрөмөрү. Hello! Бу минне кәдә. Аха, туох ханнык кыстын тураны көстөрө буолу да, чугаттакка. Үчүгэй көрөөчүлөр битер хайыхпыт көрдөрүөхпүт эссе. Бу көрүн Wild, True Wild, Южная долина. Hello, бля, души хахалын күлі хиджер. Хахалына хашой таңастах, эсичөй ба кыстах. Я, отой творческая викинде. А так, маны жестко күлелері болу. Көрдөрүөх бүтеп. Эти бэм бэм ким нахуган Пленка элбат Ага, жестко вайб 90-х инди бу. Один дома курдук күнде. Урукивер заятар дети телевизорга. Жестко күлүләхте. Отой билигин отой улар ибат эбиккинди, холур онна холур кас агон касылах минетин. Алта. Алта. Она эдер курдук күнде холур эликсир ияганда бу эликсир молодость вообще жестко эдер көрүнмәк күнде. Ханалах болкунады кайдакта. Арван кыддалма тура. Хайыканада ол кырдьаҕастар көрдөһө канаадаллах. Кырдьык инник рэп культура дьоно эдэр ба көрүҥнээхтэр. Эминем билин да еще баһаджар. Ага, он кем эме Фаррелл Уильямс холор. Чан на рэп потах на жестко бион чылах тухаста он хүрбе хастар оҕо курдук. Кэргэним ол Фаррелл хасара Бионун толбут диэбитер. Да. Хөх Соголбутун. Билеме? Ага. Жестко модный байнди. Ол диэн аутун бар хуа. Эмне менти бытын хорунна эме эдер Эдер түгер. Ди 50 Cent эме эдер бач. Рэперский хип-хоп стайл диэ курдук. Самый базовый для хоппера хайдах болуктагай бу кең станда. Маған кроссовка, маған үрдүн кытта басса диэмин кэтэн көрбүтүм просто. Кергеннен бүйе хана. Наша идея. Эттин ди бу. Да. Онна бу туох араманнык модный элемент надо да. Бу туох оскол эрдэхпиттэ манны кэтэрбин эблим. Обычно манны кэтээччи. Кэтээччи ди. Хантан таҥнаҕыный маннык рэпердерге таҥастар баалар бии короппутугар. Ол мин фирманы хайааппын дом торговли бардахпа хүлээтэхпа. Аа, просто фирма хайабаккын, Бу футболкалар, эхо, бу футболкалары хакаста албытым. Ачан дом торговлиттан ыстыттан иин таҥнаан. Ыстыттан нахарас. Ыстыт тамасох. Ага, это хем берущее качество лахаты инди. Люксовый инди. Айка. Люксовый дом торговли инди. Ага. Дьиннээх true wild, да? Кыргыттар бара билин, а ытылары буола хайдах билсистин ким же бу хаамай же маннык рэп популярный рэпер хайдах били таптал туһунан хуруйаҕын ырыаларыҥ братоннук уонна холур үксэ кыргыттарга инананар буо онтон эн же хайдах таптаатын ханна көрүстүгүт наһаа интриҥи же бастаан Мирка Демарити. Аха, интернет билитох. Аха. Онон билсиппит. Отон эме ырыаларбын хөбүлээн хайыр этэ, хоруйар этэ. Айа, наша идея. Манны ол ол гынна индиан хайыртан, аха индиан кэпсэтэн кэлэн барбыппыт. Онтон Домашка Ол хас сыллаахха? Онтон Хас састаххар? Ол домашка көспүтэ ол хас хас Сүтбэ биир хастах. Сүтбэди. Ырааппыт эбит Уонта тахаһы буолбут. 13 сыл болла болбут. Ырааппыт. Онно билсем мантыманна куоракка кэлэн көссүппүт. Онно уже Күнү дэриэбинэтигэр баран отоннообутум иин. Күтүөттээтин. Просто биир хайын тиэһэр. Күтүөттээбэтам. Просто баран отонну бассыбытым. Отонну отонну бассыбытым. Это ойуурга дьоннор били еще бай отонну хыджан көрөлөр бай били True wild отонну хыджаринда былааттай бан буванданатым бам бутинда спасибо. Жестко күлүлэх булаатта. А так ол Бастаан отон баран товарищ курдук тиийдээмин. Онтон гастроллу барбытым. Уус Алданынан кими гастроллу барбытым. Уус Алданынан, короче, онтон буоллаҕына гастроллаан бүтэн бараммын А, төптөрүтэн эрэйпин Уус Алдаммар диэн бараммын кыргынласпыт. Ая, наша идея. Бүгүн ха билбиттери бола, истибиттери бола дьоннор бу историяны та. Мэне кассиэликкин Ну, кэли хоға диэн баш кэпсир. Эксклюзив оҕолор. Кэли хоға диэн ханаабытым эндебит ол кэргэним. Ону аты боростой мэппин хайда Отоннама быраҥа. Аха, вот отон кытта хаалар. Наша идея. Молодец. Хаха херигер рэп хайдарыгар туох наада дигини оны туох тиийбэтий? Биһиэхэ хаһырыгар рэп айдарыгар жестко тух тух теккави так такой Поддержка өйөбүлүн диэбит курдук да туох өттүттэн. Вот эти. Тоҕо эрэ Казахстан өттөрөскайны биһиэхэ туох тиийбэтэ эбитэ буолла. Например, ты скриптонит да, жестко. Любой, блин, группа жестко хайнаатта. Ага, блин, кстати, им бир қос эрген келбиттик эппитин курдук популярный болбут рэп. Например, эти кимнэх баллары. Би ахара тоң хир олор оппуна, олин хайдуатту. Тохпайтта. Хылаас сиргэ олорор Казахстаҥҥа хылаас сиргэ олороллор, аһаҕастар, туохтар туу баҕарбыттарын барытын саайа ыллыы туойа сылдьаллар. Ол музыкаларыгар иһиттэххэ батта. Оннук ырыаҕа барытын куталлар хайыла. Онтон биһиги скромный нороппут буолар хахалар. Ол иһин хайдар бэйэбит били айбыппытын аты маннык аһара маннык харалаатахпына Дии туох эрэ диэхтэрэ. Туох эрэ диэхтэрэ. Аны биһиэхэ хаатырын кыдьыгиник бар диэк истээбэк кеттэххэ хахалар ким эрэ тахсаары гыннаҕына түһэрэ хатыллар, үөҕэллэр хайыыллар. Аха. Критиканы хайдах ылынааный? Комментарий гайын үөхтахтарын туох диэн эппитиин. А, жестко аратай. Испинен киирэн төбөнөн. Ата чугастык ылынаҕын. Чувствительный баакиыбын олейын куһаан. Оо. Көргөн этер баш аахайма баш дьоннор уол тэрителлэр баш аахайма инне. Умнааты умнаатыттан берем бир хайыс эмтир. Творческий кризис диэн бар буолайдыта хаанара. Хасара хыл тохтойдун икки да хасты хыл. Таптыры сатыр болан көнө соллары таллым Тыла сохтурбат туһугар тыллары таҥан ыллым Элбэҕи сүтэлэн кэлэн муннукка ытаабаппын Ортон хаалбытах толҕан ончу саныы сатаабаппын Холбоспут олохпутун быстыбат бынан байбыппыт Уостубат таптал тылын биһилэх кэтэн билиммиппит Толору дьоллоох киһинэн бэйэбин аҕынабын Бар дьоннорум балларыгар икки төгүл күүстээхпин Кэргэммин таптыыр буолан уулуссаттан тэйбитим Уларыйбыт түбэлтэбин дьиҥнээх доҕор өйдөөдүбүн Харалдьыкка сасаай тыллар сибэкки ньургуһун Санатар кэрэ түгэннэри номнуо хасыһын Махталым муҥура суох этиллэр күндү киһибэр Өссө да үөрэх сылдьабын оҥорбут ситиһибэр Эн сэгэрим бар буолаҥын күн аайы хоһоон ырыалыыр ырыам ымыы буолан Күөрэгэйди күөрэйи Мин санаабар Бу күн анныгар эн бар буолан Мин сүрэхпин дьоллообутуҥ Эйигин кытары инники олохпун Атаарарга туруннум мин Орто дойдубун эйиэхэ бэлэхтэн Мин үөрэбин да көтөбүн Эйигин дьолу туһугар сылдьым Эн эрэ тускар олохпун салгым Бу күн анныгар эн бар буолан Мин сүрэхпин дьоллообутуҥ Эйигин кытары инники олохпун Атаарарга туруннум мин Орто дойдубун эйиэхэ бэлэхтэн Мин үөрэбин да көтөбүн Эйигин дьоллуур туһугар сылдьым Эн эрэ тускар олохпун салгым Мин дууһам ыллыр ырыатын бэлэхтиэм Эн истэргин иһин махтал тылларын биллэрим Мин дууһам ыллыр ырыатын бэлэхтиэм Эн истэргин иһин махтал тылларын биллэрим Эн айар үлэҕин астынар хастаһыл бу хаҕалыккыттан холобур эйигин билигин да истэ сылдьар көрөөччүлэргэр истээччилэргэр туох диэн этиэҥ этэй? Махтал диэн этэ. Баар бытыа махтал хаҥарыылар таххаллар. Күүтэбит да хаҥарыылары? Аха. Бар буолуохтара үрдүтүр он диэ. Таххаллар. Ну улаханы эппеппин барта бэйэбэр этем. Көрүстэхпэ. Махтал. Ага. Петян Вайлд биһиэхэ бириэмэҕин анаабыккар наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыста. Сөбүлэспиккэр бу интервьюга улахан-улахан ис сүрэхтэн махтал. Айар айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, саҥарыалар, хаҥа тексталар, рэперскийдик буолаатыкка кэлэ турдуннар. Туруу рэптэр. Уонна инньэ диэн туран, бу күндү ыалдьыппытыгар Мой кейс диэн гаджет маҕаһыыннарыттан наһаа үчүгэй эйиэхэ бу наадалаах. Тутуулаах портативка ииттэрэр телефонуҥ били ылаар иҥгин хабитялы ди. Бу үстэ түттү толору батарея телефоҥун иитэр. Android даҕаны, iPhone даҕаны, Basis диэн шибай фирма, мой кейс эйиэхэ бэлэхунар. Махтал. Эседелбэх. Мой кейстерга эҕэрдэ. Эседелбэх. Мой кейс булан. Элбэх ырыалар аяр. Күүтэбит бары барыһыан алыыбыт, бары ырыаларгын истэбит. Аяр үлэҥ эссе ситиһиилээх буоллун, таһаарыылаах буоллун. Тохтообатын дьэ, махтал Оннук. Эдэр ыччаттарга сүбэмнэн боростуой буолуҥ, как обычно бэйэҕитинэн хаалыҥ, ол дьон кэнниттэн сылдьымаҥ, дьон эппитинэн сылдьымаҥ, бэйэҕит өйгүтүнэн, бэйэ санаатынан олоруҥ, бэйэҕит баҕаҕыт, бэйэ сүрэххит тыл кэпсииринэн.